Паян темиҫе ҫул хупӑ тӑнӑ хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх филармонийӗн алӑкӗ куракансем валли уҫӑлать. Тӗпрен ҫӗнелнӗ залра Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллин концерчӗ пулать. Учрежденин ӗмӗт-тӗллевӗсем пирки вара журналистсене маларах филармони директорӗ Максим Матросов тата илемлӗх ертӳҫи Николай Казаков каласа кӑтартрӗҫ. Анлӑ реконструкци кунта 2017 ҫулта объекта культура федераци программине кӗртсен пуҫланнӑ. Чӑн та, ӗҫ кал-кал пулса пыман. Подрядчиксем час-часах улшӑннӑ. Ӗҫе виҫҫӗмӗш стройтрест пӗрлешӗвӗн вӗҫлеме май килнӗ. Халӗ кун пек культура керменӗ ҫӗршывӗпе те сайра. Сценӑна ултӑ метр сарлакалатнӑ. Ӑна темӗн тӗрлӗ ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсемпе пуянлатнӑ. Кунта халӗ концертсем кӑна мар, мюзиклсемпе спектакльсем те лартма пулать. Хӑтлӑ залра 674 вырӑн. Унсӑрӑн пуҫне сасӑ ҫырмалли чаплӑ студи йӗркеленӗ. Унта харӑсах 40 микрофон вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех видео тата фото пӳлӗмсем те пур. Сцена ҫинче мӗн пулса иртнине малашне истори валли ӳкерсе хӑварас тӗллевлӗ. Репетици пӳлӗмӗ те питӗ меллӗ. Инструментсем ҫителӗклӗ, нумайӑшне тин кӑна туяннӑ. Куҫа курӑнманни те чылай. Сӑмахран, сценӑна лифтсемпе те вӗҫтернӗ. Ҫакӑ декорацисене хӑвӑрт улӑштарма, артистсене кӗтмен ҫӗртен куракан умне тухма май парать. Ҫакӑн пек условисем, шел пулин те, нихҫан та пулман филармонин. Мана питӗ савӑнтарать Машинсем лартма вырӑн пурри савӑна ӑшӑ зданинче эпир сивӗ чухне питӗ шӑнаттӑмӑрччӗ. Тата ҫулла концертсем ирттерме май ҫукчӗ. Залра питӗ шӑрӑххипе сывлӑш ҫитмест. Халь эпир калатпӑр ҫав кондиционировани вӗсем веҫех туса ҫитернӗ. И акустика енчен те зал лайӑх янӑрать. Вот концерт валли Пӗтӗм ҫынсене сцена ҫинче мӗн пулса иртни курӑнать. Ҫавӑнпа савӑнап, чӑваш музыки малалла аталанма пултарать тесе. Кунта тӗрлӗ ӳсӗмри куракансен кӑмӑлне тивӗҫтерес тӗллевлӗ. Ачасенне те, ҫитӗннисенне те, тивӗҫлӗ канурисенне те. Вӑл шутра ҫулсерен хальхи музыка фестивальне йӗркелесшӗн. Ҫывӑх кунсенче те кунта кӑсӑкли чылай пулмалла. Пӗрремӗш сцена ҫине симфони капелли тухать. Морис Николаевич Еклашкин дирижер ертсе пыракан капелла. Вӑл чӑваш музыкине, Раҫҫей музыкине, совет музыкине тата тӗнче музыкине кӑтартать. Унта паянхи кунта мӗнле симфонилле оркестр валли хайлавсем пур, вот ҫавсем пӗрремӗш концертра янраҫҫӗ. А вырсарникун вара 19-мӗш числара эпир хамӑр филармонин 85 ҫулне паллӑ тӑватпӑр. Унта Мускавран та килеҫҫӗ артистсем, тӗрлӗ ҫӗртен пирӗн артистсем те пулаҫҫӗ. Вот пурте пӗрле, пӗрле пухӑнса ҫавӑн пек паллӑ тӑватпӑр. Шансах калама пулать, Чӑваш патшалӑх филармонийӗ малашне чӑннипех те пӗлтерӗшлӗ культура лапамӗ пулса тӑрӗ. Вӑл хӑйӗн илемӗпе кӑна мар, унта пулса иртекен кӑсӑклӑ ӗҫ-пуҫпа та куракансене илӗртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.